بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. N baadiŋ Gambiyankoolu, duniyaa tonkoŋ naanoo bee to, aniŋ Gambiya kofaŋo kono jaŋ. N be baadiŋ musilimoolu bee kontoŋ na, ɲaajiŋ ko musilimoolu, baawo musilimoolu la kuu le be ali ye a ɲaatiliŋ, meŋ keta sunkaroo ti. Alhamdulillahi rabbil alamin. N be Mansa Tallaa tentu la subhanahu wa ta'ala la wo kuwo la. N bee ye a loŋ ne ko sunkaroo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala wo le ye a farlayandi na kiilaa kaŋ, niŋ na kiilaa la mantoo sallallahu alayhi wa sallam. Wo kamma la sunkaroo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko kuu baa loŋ. Ɲiŋ mu Mansa Tallaa faŋo la yaamaroo le, a mu musilimiyaa la tunkuŋ luuloolu, a mu kiliŋ ne ti i kono. Wo tunkuŋo meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a bula tawunteyaa kaŋ, sariyaŋo ye busoo le laa a kunnatoo la. Wo kamma la, n naata n be baadiŋ musilimoolu bee kontoŋ na ɲiŋ sunkaroo la, meŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaatiliŋ a la, meŋ ye a loŋ ko tili kiliŋ wo le tuta naa teema waraŋ fula. Bari alhamdulillahi rabbil alamin, niŋ Ala kiitita la bii, n be a dati la ka santoo feloo ke. Bii talaatoo. N be a dati la ka santoo feloo ke ka a juubee, fo n be looloo, n be karoo je la. Woto n be Mansa Tallaa daani la subhanahu wa ta'ala a la neemoo la, a ye n futandi ɲinaŋ sunkaroo ma. N maŋ kuu ke ate Mansa Tallaa ye, mennu fanaŋ maŋ maabee, n maŋ kuu ke a la. Wo bee be ate Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala la nooroo aniŋ a la duɲoo le koto. N be ate Mansa Tallaa daani la naasinsoo siimaayaa la aniŋ jaatakendiyaa, ŋa a ɲoŋ jamaa jamaa je. N be ate daani la kotenke fo a si n na harijeyoolu firiŋ. A ye n so mantaa beŋo la, a ye n so siimaayaa la aniŋ jaatakendiyaa aniŋ hayiroo niŋ tankoo. N baadiŋ musilimoolu, ŋa ɲaatiliŋ karoolu la meŋ ye a loŋ ko niŋ a naata, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam niŋ a la saayiboolu ka kontaani. Saafo ko luntaŋo naata meŋ keta sunkaroo ti, i ka a benduŋ benduriɲaa ɲimmaa la. Woto musilimoo ɲanta le ka sunkaroo benduŋ benduriɲaa ɲimmaa la. Niyoolu kana kuyaa, niyoolu kana toora. Feŋ feŋ niŋ be sunkaroo kono, niŋ i ye a loŋ ko domori kuwo loŋ, kana a loo i niyo kaŋ. A taa i ye a noo taa i ye a dii Ala la subhanahu wa ta'ala. Ate loŋ mansoo ti meŋ ye a loŋ ko a be wo kuwolu topatoo la, a be a sooneyandi la i ye. Ate meŋ ŋa a farlayandi n kaŋ, a maŋ a naati n kaŋ ɲiŋ kamma la a ye n toora. Bal a ye sunkaroo naati le ɲiŋ kamma la ŋa nafaalu soto jee. A be wo nafaalu kono, foloo foloo junubu kafaroo. A be wo nafaalu kono, Mansa Tallaa la neemoo. A be wo nafaalu kono, jaatakendeyaa. A be wo nafaalu kono, koridaa meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye a londi sunnaalu ye, i ka a fo meŋ ye ko Rayyan. Alkiyaama loŋ i si kumandiroo ke moolu la mennu ye a loŋ ko i be duŋ na wo koridaa, a fo ko koridaa fele meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Rayyan. I ye kumandiroo ke moo wo moo niŋ te duŋ na wo koridaa kono fo niŋ i keta sunnaa ti. Niŋ sunnaalu dunta, fo i bee banta duŋ na, i si bundaa soroŋ, moo te duŋ na jee kotenke. A be Alkuraanoo la nafaa, a be sunkaroo la nafaa kono, Alkuraani karaŋo be meŋ na, ɲiŋ bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko neemoo loŋ. A be sunkaroo la nafaa kono, balafaa meŋ ye a loŋ ko a be ntelu musilimoolu teema. A be sunkaroo la nafaa kono, ka moo bee ke kiliŋ ti. Ɲaatonka, koomanka, i keta ɲaa wo ɲaandiŋ, musu kafu kee, dindiŋ keebaa, m bee ye ke kiliŋ ti, konko kiliŋ wo le be m bee maa la. Aduŋ i si a je ko bannaalu fanaŋ si a loŋ fuwaarewolu fanaŋ be bataa meŋ kono, m bee si a loŋ ɲoo fee. A be sunkaroo la nafaa kono, liimaaniyaa meŋ ye a loŋ ko a ka naa adamadiŋolu kaŋ, fo adamadiŋolu ka liimaaniyaa, i ka a maa i buloo la, i ka a je. A be sunkaroo la nafaalu kono, moo mundiŋ niŋ i be sundiŋ, i la suŋo i ka a ke Ala le ye subhanahu wa ta'ala, i buka a ke ɲiŋ kamma la, pour moolu ye a je, waraŋ moolu ye a fo, waraŋ moolu ye a la kuwo, wala i ye i faŋ yitandi. N bi naa kotenke audio doo to. Ali niŋ ali baadiŋmaa lemu Ibrahima Sawo. Yoo, n baadiŋolu, n na kuma labaŋo, n lafita wo le fo la, bari wo kana tanbi le domandiŋ. Wo lemu ɲiŋ ti ŋa istigfaaroo siyandi, ŋa Alkuraana karaŋo siyandi, ŋa tuuboo siyandi, ŋa Ala daani fo Ala si n na junuboolu kafari. Kuu wo kuu be koleyaariŋ, Ala daani fo Ala si koleyaa ɲiŋ bo. A ye kuto soneyaa naati, a ye n so kayiroo la, ŋa sali kiilaa ma a ye siyaa, ŋa Ala finkaŋo siyandi, ŋa Alkuraana karaŋo siyandi. Mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a beteyaata. Astagfirullah, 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 i ye a siyandi. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. I ye wo siyandi. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. I ye wo siyandi, niŋ i maŋ Alkuraanoo noo, bari ɲiŋ i ye wo noo le. Kuu wo kuu si i la junuboolu kafari, kuu wo kuu si i la darajoo selendi, ali ŋa wo siyandi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim, i ye wo siyandi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. I ye wo siyandi. Waraŋ Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Wo bee mu salatu ala nabi le ti, i ye wo siyandi. Moo kana tu siiriŋ doroŋ, waati waati i be kaccaali doroŋ na. Ali ŋa Ala fanaŋ ɲiniŋ ɲiŋ sunkaroo kono, i si a je ko n lafita a la ɲaamiŋ, Ala be a sooneyandi la. Ali niŋ ali baadiŋmaa lemu Ibrahima Sawo, a baraka baake. Assalamu alaikum. N baadiŋolu mennu ye a loŋ ko i be waafuroo la, ŋa a loŋ ko alitelu buka, ali fanaŋ ka a saŋ dulaa le to. Bari niŋ i ye a saŋ daameŋ, ite ye naa i ye a waafu, ŋa a loŋ ke la bitikoo la price o i be wo bondi la jee, bari ɲiŋ kari kiliŋo meŋ ye a loŋ ko sunkaroo lemu, a kana tinna ko ite bi naa i faŋ bannaayandi la. Niŋ i ɲanta maani boto, i ɲanta dalasi 25 le soto la jee, waraŋ dalasi 15. Feere ke i ye a talaa, i ye dalasi 25 soto jee doroŋ. Niŋ i ka dalasi 25 soto jee, i ye a ŋaniya siti, i ye a fo Mansa Tallaa ye: Nte ɲanta feŋ soto la ɲiŋ to le de, bari n ɲanta meŋ soto, wo lemu dalasi 25 ti. Wo dalasi 25, ŋa dalasi 10 taa, ŋa a dii i la, ŋa i donto a la. Dalasi 15 wo ye tu n bulu. I si a je ko niŋ i ye maanoo saŋ, niŋ maanoo ɲanta saŋ na, ite ye maanoo saŋ dalasi 1000, dalasi 100 aniŋ 10, dalasi 100, dalasi 15. So ite ɲanta a waafu la dalasi 1000, dalasi 175. Saayiŋ ite ye a ke dalasi 1000, dalasi 100 aniŋ dalasi 65. I si a je ko i ye 15 dalasi soto jee. Waraŋ niŋ jusoo warata baake, i ye a ke 10 dalasi doroŋ, i ye wo soto jee. I si a je ko 15 dalasi, wo 10 dalasi meŋ ye a loŋ ko wo maarii fanaŋ ye wo soto. Niŋ a ye doo soto jana, a ye doo soto jana, a ye doo soto jana, i si a je ko wo fanaŋ si ke a ye feŋ doo ti meŋ ye a loŋ ko a si feŋ saŋ, wo fanaŋ be a nafaa la. Niŋ wuli fula naata ka naa feŋolu saŋ, a fuuta ɲaa wo ɲaandiŋ, niŋ a ye feŋolu saŋ, faliŋo doo be tu la a bala, a si feŋ doo soto a be meŋ saŋ na. Niŋ i be jaboo soto la, waafu la, i ɲanta jaboo profitoo meŋ soto la jee, dalasi 15 loŋ. A kuntu, i ye a ke dalasi 25 ti, waraŋ i ye a ke dalasi 13 ti, waraŋ i ye a ke dalasi 20 ti. I si a je ko i si kuwolu talaa moolu ye, moolu kaŋ. Too meŋ be jee, i ye wo ke sadaa ti. I ye a dii Ala la. Wallahi, Mansa Tallaa be barakoo ke la i la businessoo to. Woto mennu ye a loŋ ko i be suboo waafu la, i be vegetableolu waafu la, mennu ye a loŋ ko i be ɲewolu waafu la, i ka meŋ peesar, ali si ali hakkiloo tu, ali si a loŋ ko Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala ko ali ye ko, ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. Fo ɲiŋ moolu maŋ a miira ka a fo ko i be wuli la, Mansa Tallaa be i wulindi la, a be i konti bo la luŋo la, meŋ ye a loŋ ko luŋ baa katawo loŋ. يوم يشيب الولدان, luŋo meŋ ye a loŋ ko dindiŋolu kuŋolu be koyi la, muŋ kamma la, لهول ذلك اليوم, wo luŋo la waroo kamma la, aniŋ wo luŋo la kijafaroo kamma la. Woto ali si ali hakkiloo tu de, alitelu mennu be peesaroo la. Ali si a loŋ Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala ye kuu baa le wulandi wo kuu kunnatoo la. Peesaroo meŋ ye a loŋ ko ali be meŋ peesara la, i be garaamu 10, hani garaamu 1, i ye a bondi i ye garaamu 2, garaamu 3, soko garaamu 100. Allahu akbar. Ite ye paree de. Baawo i be paree la meŋ na, keloo meŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Alitelu mennu fanaŋ ka moolu donto feŋolu la, ali ali hakkiloo tu, ali kana a fo ali be ribaa laa la jee. Ali silaŋ Ala ɲaa. Ribaa maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo ɲanta i daa bula la a kuwo to. N be sunkaroo le kono, niŋ moo la juloo be i la, a doomaŋ doomaa fee. فنظرة إلى ميسرة. I si a doomaŋ doomaŋ fo, i ye a fo a ye niŋ kuwolu sooneeyaata a ye, i si a joo. Bari kana loo a maarii kunna, i ye a waaɲaari, i ye a malundi, i ye a samba police, i ye kuwolu. Hani, ɲiŋ mu duniyaa le ti, a be baŋ na le. Kodoo lemu, a be baŋ na le. Niŋ a sooneeyaata i bulu bii, niŋ a sooneeyaata wo fanaŋ bulu, i si a loŋ ko a be koleyaariŋ wo bulu le. I fanaŋ luŋ bi naa tuma doo, a be koleyaa la i bulu, niŋ a koleyaata i bulu, i ye balafaa meŋ ke wo maarii ye, wo Mansa Tallaa si a sooneeyandi i fanaŋ ye. I ye a doomaŋ doomaŋ, i ye a fo ko juloo lemu. Bari hani kabi i maŋ a soto, a muta ɲe doroŋ, niŋ i ye a soto waatoo meŋ na, i ye a joo, ɲinata ko wo juloo meŋ ye a loŋ ko i ye a dii wo maarii la, a waatoo siita a maŋ a joo. Waatoo meŋ na a ɲanta a joo la, a maŋ kodoo soto. I sabarita a kaŋ, i hiinata a kaŋ, i hiinata a la, i balafaata a ye, i ye a tu jee fo janniŋ a be a soto la. Wo waatoo bee ka ke i ye baraajoo le ti, a bee ka ke i ye sadaa le ti, ite maŋ a loŋ. Moolu maŋ wo loŋ. Ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko sariyawo ye n karandi meŋ na, kiilaa ye n karandi meŋ na. Wo waatoo meŋ ite moo jonto kodoo la, dalasi 1000, a ɲanta a joo la lookuŋ kiliŋ. Lookuŋ kiliŋo naata a tambita, a maŋ a dii la, a maŋ a soto. Wo waatoo, ka bo wo lookuŋ kiliŋo la, wo waatoo fo ka taa fo luŋ wo luŋ lafata wo kaŋ, wo bee mu sadaa le ti ite ye. N baadiŋolu, sadaa maŋ tambi ɲiŋ na. I maŋ suula a la. A tu a bulu, fo a ye a soto, niŋ a ye a soto, a ye a dii i la. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa a loŋ ne ko sunkaroo ɲiŋ kono, kuwolu be siyaariŋ. Bataa be keriŋ, n kana ɲina ɲoŋ na. Ŋa balafaa n baadiŋolu ye, n kana tabiroo ke luŋ wo luŋ na suwo kono cuucaa, n siiɲoolu be sindi, wolu maŋ cuucaa ke. Niŋ i ye a je ko tili kiliŋ fula i maŋ kuu moyi jee, feŋ doo taa i ye a mondo mondo, i ye a samba, i ye a fo i ye ko ali fanaŋ ɲiŋ muta, ɲiŋ muta. Waraŋ i ye a kodimaa samba. Bari ntelu kana n be seeroo tindi la moolu kaŋ, ntelu maŋ a domo, ntelu be wo tindi la doroŋ, seeroo be taa moolu yaa doroŋ, n maŋ feŋ bondi i ye, ŋa a dii i la, aduŋ sunkaroo lemu ɲiŋ ti. N siiɲoolu, ŋa balafaa i ye. Moolu be, ntelu mennu be siiriŋ, ŋa ɲoo loŋ ne, ŋa ɲoo la alihaaloo loŋ. Woto wo kamma la, ŋa feeroo ke wo alihaaloo meŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ɲoo fee, ŋa wo taamandi, ŋa baara ɲimmaa ke, ŋa kuu ke meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala be n joo la meŋ na. Woto n baadiŋ musilimoolu, n naata le doroŋ ɲiŋ somandaa ka ɲoo kontoŋ, n maŋ a loŋ fo sunkaroo fo a be ke la saama le ti, fo a be ke la sinindiŋ le ti, wallahu a'lam, bawo kuu maŋ funti foloo. Bari a keta ɲaa wo ɲaandiŋ, ali ŋa n paree suŋo la, suŋo meŋ ye a loŋ ko ŋa a ŋaniya siti, ŋa a yitandi ka a fo ko, ŋa a muta, n be Ala daani la fo Ala si a ɲoo jamaa jamaa yitandi n na, bari ŋa a suŋ komi ɲiŋ be ke la n na suŋ labaŋo ti. Ŋa silaŋ Ala ɲa n na juubee feŋolu to, ŋa silaŋ Ala ɲa n na baara feŋolu to, ŋa silaŋ Ala ɲa n na domori feŋolu to, n be feŋolu meŋ dondi la n na dimbaayaalu daalu kono. Musoolu fanaŋ, ali a doomaŋ doomaŋ ali keemaanoolu fee, kuwolu meŋ sara sooneyaariŋ, kana a fo ko ite be domori siifaa 10 ne tabi la. I ye a je moo doo ye ɲeebaa tabi, i fanaŋ lafita ɲeebaalu la. Doo ye suboo le tabi, i fanaŋ lafita suboolu la. Doo ye ɲiŋ ne tabi, i fanaŋ lafita wolu la. I lafita waatoo a bee ke tuloo ti. Janniŋ sunkaroo be baŋ na, my friend, wo tuloo bee bi taa baloo kono, a bi taa mintoo le. N buka maama, n ka tu siiriŋ dulaa kiliŋ ne. At the end, a be ke la moolu ye kuraŋo le ti. Woto ali ŋa a doomaŋ doomaŋ, feŋ meŋ be n konoolu faa la doroŋ, niŋ ŋa a soto meŋ be n doo juubee meŋ ye a loŋ ko a konoo maŋ faa, i ye doo samba a ye. So wo le ɲanta ke la, n be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be Ala daani la, subhanahu wa ta'ala, fo a si n na bankoo, a ye n so hayiroo la, a ye n so mantaa beŋo la, a ye n bee kanundi ɲoo ye, a ye n bee ŋaniyoo ke kiliŋ ti. Musilimoo meŋ be Gambiya kono, aniŋ Gambiya ye banta la, moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko i be suŋ na, Ala Mansa Tallaa ye suntewo, Ala ye a sooneyandi a bee ye. N baadiŋ musoolu niŋ n na musoolu niŋ n baariŋ musoolu niŋ n baanoolu mennu ye a loŋ ko i be tabiroo la, i be bataa la ɲiŋ sunkaroo kono, i be baraajoo noonoo siifaa bee ko la, Ala wo baraajoo, Ala Mansa Tallaa ye wo baraajoo, a ye a timmandi, a ye a safee i ye. N baadiŋolu mennu be jaŋ, mennu be taamadulaa, mennu be dawodandi, ali kana ɲina ali baadiŋolu la Gambiya kono, jaŋ be koleyaariŋ baake le. Wallahi, jaŋ be koleyaariŋ ne de, n baadiŋolu. Ali balafaa ali baadiŋolu ye mennu ye a loŋ ko i be Gambiya. Wallahi, hani 20 euro niŋ i ye a kii moo ye, i ye kuu baa le bo a kaŋ. 10 euro niŋ i ye a kii, ali kana jutu. Ali a kii ali baadiŋolu ye. Ali ali baadiŋolu miira. Niŋ a ye a tara a be sooneyaa la ali bulu, alitelu la koleyaa danta daameŋ, ntelu la koleyaa, i ye a dati wo le to. Ntelu la koleyaa jaŋ, a ye a dati wo le to. Salary maŋ tambi 5000 la. Salary maŋ tambi 6000, hani 10000, niŋ i ye a ke salary ti, a maŋ ke feŋ ti. Soko ɲiŋ sunkaroo meŋ ye a loŋ ko n be a kono, dindiŋolu ɲanta salibayoo soto la. Dindiŋolu ɲanta kuu soto la. Muudoo fanaŋ ɲanta joo la at the end of the Ramadan, sunkaroo koolaa. Woto kuwolu be siyaariŋ ɲaa wo ɲaandi ali kunna, bari ali fanaŋ ali wakili, ali sadaa bondi. Ali baadiŋolu bi jaŋ mennu ye a loŋ ko misikinoolu lemu, fuwaarewolu lemu, hani a maŋ ke baadiŋo ti, musilimoolu lemu, Moolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko i ka kodoo kafu ɲoo ma, i ye i baadiŋ musilimoolu maakoyi. Woto ali wo ke, ali feere ke, ali ye i maakoyi. Moolu minnu ye a loŋ ko i be kumboo la, ɲaajiyo be bo la i la, ali i ɲaadaalu fitaa. Aliyatiimoolu niŋ misikinoolu bi jaŋ, ali i kuŋolu moromoro, ali ye i ɲaadaalu fitaa. Moolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko keemaanoolu banta, a be siyaariŋ, i te baŋ na, i maŋ sembe soto, i be i la baadiŋolu la kuwolu, i la dimbaalu la kuwo samba la ɲaameŋ. Woto ali wakili, ali ye wo kodoo meŋ ye a loŋ ko a be maaboriŋ ali bulu, ali a talaa, ali ye doo kii i ye jaŋ. A be siyaariŋ ne, koɲoolu bee to a be siyaariŋ. Woto ali m be meŋ ke la, ali ŋa waafuroo ke, marsandiisoo saŋ, meŋ ye a loŋ ko arijanna marsandiisoo lom, arijanna la koridaa lom, koridaa meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Rayyan, ŋa a saŋ n na suŋo la, aniŋ Mansa Talla ye n joo a la joori ɲaa ɲimmaa la. Wo kamma la m be moolu bee kontoŋ na, minnu ye a loŋ ko i be baadiŋolu support la jaŋ, minnu ye kuulu ke, minnu maŋ a ke, minnu ye baake ke, i be miira ka i be a ke la ɲaameŋ. M be Ala dali la fo Ala si hayiroo ke n niŋ ali bee ye. Minnu lafita a ke la, i maŋ a ke noo, a kuwolu be deteriŋ, Ala maŋ kuwolu sooneeyaa la. Ala Mansa Talla ye n niŋ ali bee so mantaa beŋo la. Ala Mansa Talla ye an so hayiroo la. Ala Mansa Talla ye sunkaroo ɲiŋ, ŋa a dati bisimillahi rahmani rahim, ŋa a baŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa baraaji timmariŋo meŋ be Ala bulu, Ala Mansa Talla ye a dii n na. M be ali kontoŋ na, m be ali tentu la. Ali la baadiŋmaa lom Ibrahima Sawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa kullu amin wa antum bi khair. M baadiŋ musilimoolu, hani kabi ali niŋ ali baadiŋmaa lom Ibrahima Sawo, n naata ŋa kacaa m baadiŋolu ye mennu ye a loŋ ko i be waafuroo la. Ŋa a loŋ ne ko ali fanaŋ ali ka feŋolu mennu waafu, ali ka a saŋ dulaa le to. Wolu fanaŋ ka a saŋ dulaa le to, meŋ ye a loŋ ko i ye a bondi naŋ bantala, i ye a saŋ, i ye paasoo joo, i ye a naati, instead of i ye a naati Gambia kono, i ka a samba fo Senegal, i ye feŋ joo jee, i ye a bondi Senegal, i ye a naati Gambia, i ye feŋ joo jaŋ koteŋ, i ye paasoo joo koteŋ ka bo Senegal, ka a naati fo Gambia. Wo lom jaraboo ti meŋ ye a loŋ ko Mansa Talla ye a laa n kaŋ, subhanahu wa ta'ala, m bee be soŋ na wo la. Bari kuwo doolu bi jee, ntelu faŋo le sonta wo la. Bawo niŋ i ye i la bagaasoo bondi bantala, i ko i be a naati la, a ka waatoo meŋ ke siloo kaŋ, wo le ka jamfaa, wo le ye a tinna n taata n ka a samba Senegal. Bari moo maŋ felindi wo to, ntelu faŋolu la moolu mennu ye a loŋ ko n jikita i la, n ko itelu le mu n na ɲaatonkoolu, itelu le ɲanta n ɲaalu fita la. Wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i taata ɲiŋ kuusifaa ke, i ye n na kuwolu bee taa i ye a samba Senegal. Moolu buka haaɲi ka bagaasoolu naati. Feŋo meŋ ɲanta kari kiliŋ ke la waraŋ lookuŋ 3, a ka kari 2 ke waraŋ meŋ siyaata kari 2 ti siloo kaŋ. Ɲiŋ keta m bulu masiiboo ti. Bari hani kabi n fele m be duŋ na sunkaroo kono, moo mundi kana jutu. I ye i buloo laa Mansa Talla ye subhanahu wa ta'ala, fo Ala si m maakoyi n na bankoo ɲiŋ, a ye a bondi ɲiŋ bulu kuruŋo kono, a ye a dii buloo la meŋ ye a loŋ ko i be silaŋ na Ala ɲaa, buloo meŋ ye a loŋ ko i ye banku diŋolu hati, buloo meŋ ye a loŋ ko i silanta Ala ɲaa, i balafaata banku diŋolu ye. Bari ɲiŋ buloo meŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ ko banku diŋolu be keeriŋ, moolu taata i ye i la karitewo taa, i ye a dii ɲiŋ moolu la. Wolu naata kotenke, i naata i ye i koo dii i la, hani mennu ye a loŋ ko i ye i la karitewo taa, i ye a dii wolu la, wolu le faŋolu naata nimisa a kuwo ti ka tambi moo bee la. A maŋ ke ko ɲiŋ mu politikoo le ti, bari tooɲaa m be wo le fo kaŋ. Ali ŋa a juubee meŋ be keeriŋ doroŋ. I ye pooroo naati meŋ ye a loŋ ko over a billion dollar project. $1 billion project. I ye a naati, how many, niŋ i ye wo faham bii, over 62 billion dollars. Wo mu poori baa le ti. Bari ntelu la moolu siita i ye i daalu yele, i ye i buloolu muta, i ye i faŋ ke joŋolu ti, i ye i faŋ ke moolu ti mennu ye a loŋ ko la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. I taata ɲiŋ projecto bondi jaŋ, i ye a samba, i ye a dii Senegal la. Fo Araaboolu naata ka bo naŋ Dubai, ka naa wo projecto ɲiŋ, ka naa a tole Senegal. Saayiŋ ntelu foota. N na pooroo to, kuluŋo faŋo buka naa. Niŋ kuluŋo naata bii, janniŋ kuluŋo bi naa, a si mee fondinkewolu buka dookuwo ke noo pooroo to. Mennu be dookuwo la jee, i bee be jaakaliriŋ. Kodoo be suuɲaa la dulaa wo dulaa bee to, bulubaa niŋ maraa. Wo mu kuwo le ti meŋ ye a loŋ ko m be konoto diyaa la. Ali la wolu haraam kodoolu, dukare ali wolu landi kara la. Ali niŋ wo kana duŋ sunkaroo kono. Bari niŋ ali naa dunta sunkaroo kono, feŋ te ali ye jee. Bawo muŋ ne mu, i be domoroo la, i be meŋ domo la haraamoo loŋ. I be meŋ miŋ na haraamoo loŋ. I be meŋ duŋ na haraamoo loŋ. I be meŋ taamandi la haraamoo loŋ. I be meŋ dii la moolu la sadaa ti haraamoo loŋ. I be kuu wo kuu ke la ɲiŋ sunkaroo kono wo kodoo la haraamoo loŋ. Fa anna yustajabu lak, i la duwaalu be jaabi la ɲaadii? A be koleyaa la le de. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ, aduŋ ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta fanaŋ ŋa a fo ɲoo ye, ŋa a moyi. M baadiŋ Gambiyankoolu, wo kodoo meŋ ye a loŋ ko haraamoo loŋ, i ka meŋ suuɲaa officeolu to, i ka meŋ tappaleyaa, i ka meŋ bondi kara la, i ka meŋ fo ko n na kudewo laa, I ka meŋ fenke ko n na commissiono le mu ɲiŋ ti. Ali ye a fenke, ali ye n taa landi jee. Ite meŋ ka, meŋ ye a loŋ ko hani i mu ɲaatonko le, hani i mu jumaa le ti. Haa, ɲiŋ projecto m be a dii la i la, bari ite n fanaŋ taa i be a dii la, i ye a loŋ ko i si haraamoo le domo. Wo haraamoo ye a ti kunna i kono. Haa, wo haraamoo ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko alkiyaama loŋ Mansa Talla be i kono soo la, a ye a bondi jee, dimbaa be mala la i konoo kono. Ite meŋ ye a loŋ ko ali be bankoo la kodoo, banku diŋolu bee la kodoo, ali be a taa la, ali be a talaŋ talaŋ na ɲoo teema, ali kana kontaani. Ali sii, ali ye kumboo, ali ye rakiyalu sali, rakiyaatoolu sali. Ali ye Ala daani, ali ye wo kodoo bondi ali bulu, ali ye a murundi. Ali ye banku diŋolu daani junubu kafaroo la. Ali ye Ala daani junubu kafaroo la, ali ye banku diŋolu daani i yamfa ali ma. Niŋ ali maŋ wo ke bii, ali be domoroo ke la, ali be suboolu saŋ na, ali be a domo la. Ali be ɲebaalu saŋ na, ali be a domo la. Ali be siisee kendoolu saŋ na, ali be a domo la. Bari wo te kunnaa noo ali konoolu kono. Baawo muŋ ne mu, haraamoo le mu, a faata wo konoo kono. Wo kullu feŋ wo feŋ diŋ faata konoo ɲiŋ kono, a ye balajaatoo ɲiŋ bii, فالنار أولى به. Dimbaa le hawulamayaata wo balajaatoo la. A si malamalayaa ɲaa wo ɲaandiŋ, dimbaa le be a domo la في النهاية, at the end. Woto kamma la, m balafaata ali ye. بالله والله العظيم, m balafaata ali ye. Wallahi, ntelu ka meŋ fo, m be meŋ na, wo le mu konoto diyaa. A maŋ ke ko m be ali haasidiyaa kaŋ de. لا وكلا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا وكلا. M maŋ tara ali haasidiyaa kaŋ. Bari m be muŋ ne la, m be balafaariŋ ali ye ne. M be ali haasidiyaa la meŋ na, ali ye bo kuu jawoo to, ali ye naa kuu ɲimmaa to. Bankoo la kodoo, ali ye a tu jee. Ali ye balafaa ali la dimbaalu ye. Ali ye balafaa ali faŋolu ye. Ali si a loŋ ka a fo ko Mansa Talla be ali ɲininkaa la bututu wo bututu la. Woto kamma la, m be mennu ye a loŋ ko be waafuroo la, n lafita kacca la wolu le ye domandiŋ janniŋ m be n na audio soroŋ na. Yo, assalamu alaikum wa rahmatullahi, m baadiŋ Gambiyankoolu, n naata le kotenke. N lafita le pour ka ɲoo soo hakkili la, ka ɲoo hakkiloo tenkundi. Ka a fo ko ɲiŋ sunkaroo meŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaatiliŋ a la, a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta moolu hakkiloo kijolu fara la. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Mansa Talla subhanahu wa taala la neema karoo le mu. Neemoo meŋ ye a loŋ ko a ye a naati ɲiŋ kamma la hadamadiŋolu hakkiloolu si tenkuŋ. Bari a maŋ a naati ɲiŋ kamma la hadamadiŋolu kijoo si fara. Wo konko meŋ ye a loŋ ko m be meŋ taa la sunkaroo kono, aniŋ konko kenseŋolu buka ke noo kiliŋ ti. Moo mundiŋ mu sunnaa ti, niŋ i ye a juubee, i siita biriŋ somandaa fo wulaaroo, i maŋ domoro, i maŋ kontoŋ, i maŋ daasomoo ke, i maŋ kontoŋ, konkoo meŋ ka i muta, aniŋ sunkaroo la konkoo buka ke noo kiliŋ ti. Baawo ɲiŋ bee mu Mansa Talla subhanahu wa taala a la neemoo le ti, a ye meŋ naati ɲiŋ sunkaroo kono. Wo kamma la i be seyitaanoo muta la i ye a soroŋ. I si a je ko i kana wisiwaasoo soto. I hakkiloo ye tenkuŋ. Woto moo loŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko a kunnoo kuyaata. Meŋ ka taa seyitaana la juloo ɲiŋ taa, a ye a firiŋ, a ye a buloo duŋ seyitaana bulu. Wo loŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko kunna kuyoo le mu, Ala maŋ tanka la wo ma. Wo kamma la m be Gambiyankoolu bee tentu la aniŋ musilimoolu duniyaa tonkoŋ naanoo bee ti, m be ali kontoŋ na, m be a fo la ali ye ko Ramadan Mubarak. Ramadan Karim. M be Ala daani la subhanahu wa taala fo Mansa Talla si ɲiŋ sunkaroo ɲoo jamaa jamaa yitandi n na, n niŋ baadiŋ musilimoolu bee. Ŋa ɲoo kanu, n kana ɲina ɲoo na, ŋa ɲoo kontoŋ, ŋa funti ɲoo kaŋ, ŋa ɲoo ziyaare, niŋ meŋ saasaata ŋa taa kontoŋ, ŋa baadiyaa, ŋa a coki ɲiŋ karoo kono. Wo mu kuwo le ti meŋ ye a loŋ ko a kerekereyaata ɲiŋ karoo kono baake. Baraajoo meŋ be ɲiŋ karoo kono, hani feŋ niŋ i ye a ke, i ka baraajoo, i ka a doobuli i ye siiɲaa 10, waraŋ meŋ siyaata wo ti. Woto n kana ɲina Alkuraana karaŋo la, Alkuraana tafsiiroo la, halakaatoolu meŋ ye a loŋ ko diinoo la kuwo loŋ, n si kari wo kaccaa, wo le fisaata ka sii ka tele juubee, wo le fisaata ka sii ka futboloo juubee, wo le fisaata ka sii ka kaccaa kenseŋolu ke. Niŋ Alkuraanoo ye a noo, hani i be a siiroo le karaŋ na doomaŋ doomaŋ, i ye a ke ɲiŋ sunkaroo kono, a semboo warata, a baraajoo semboo warata, woto moo kana i faŋ fondi wo baraajoo la. Moolu kasaarata meŋ ye a loŋ ko sunkaroo naata fo a bota a la, ite maŋ, i la junuboolu maŋ kafari. Woto wo maarii mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a kasaarata de, Ala maŋ tanka la wo ma. Baawo sunkaroo mu waatoo le ti meŋ ye a loŋ ko Mansa Talla ye a naati ɲiŋ kamma la n na junuboolu ŋa meŋ ke karoo saŋo kono ŋa a bondi, ŋa a bee kuu. Ɲiŋ kamma la m be a kuu la ɲaadii le, i be suŋo meŋ na, i be baadiŋyaa cokoo meŋ na, i be sadaa meŋ bondi la, i be jakoo meŋ bondi la, i be kuu ɲimmaa meŋ ke la, n kana ɲina kafuɲoolu la aniŋ siiɲoolu. N kana ɲina aliyatiimoolu niŋ misikinoolu niŋ aramiloolu. Moolu mennu ye a loŋ ko i keemaanoolu banta. Dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i faamaanoolu maŋ feŋ soto, niŋ ite ye i la bii domoroo soto, saama be i bulu. Doo ɲiniŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ soto puru a la saama ndabaloo, i ye a maakoyi. Niŋ kodoo be i bulu, taa bitikoo doo to. I ye a fo bitikitiyoo ye ko, moolu mennu ka naa juloo taa jaŋ, i la kayitoo bondi ŋa a juubee. Niŋ i ye i la kayitoo bondi i ye a juubee, ɲiŋ na juloo i si meŋ joo noo. Kaari taa a tuutuu, kaari taa a tuutuu, kaari taa i ye a tuutuu, i faŋo ye a mekso, i ye a bee tuutuu, i si a je ko a kana naa feŋ lafaa jee. A maŋ jara i ye a fo a maarii ye ko ŋa i la juloo joo. Maadaama Allahu subhanahu wa ta'ala ye a loŋ ka a fo ko i ye a la juloo joo, woto i ye baraajoo le soto meŋ ye a loŋ ko i ye wo maarii tereŋ ɲaameŋ, Mansa Ala fanaŋ a be i tereŋ na baraajoo niŋ kayiroo la wo ɲaama le. N baadiŋolu, wallahi a soneyaata baake le puru ŋa Ala soto subhanahu wa ta'ala. Bari kuu wo kuu ti jee meŋ be i futandi la Ala ma ka tambi ŋaniyoo la, wo ŋaniyoo fo ŋa a kalasandi ate Mansa Tallaa ye subhanahu wa ta'ala. N kana a ke ɲiŋ kamma la puru moolu ye a loŋ, waraŋ moolu ye a fo, waraŋ moolu ye a fo ko kaari mu moo kendoo le ti, la wa kalla. Bal, i be a ke la Ala le ye, i kana taa a maarii waaɲaari fanaŋ ka a fo ŋa ɲiŋ saa a maarii ye. Moo doolu be ɲiŋ saatewo kono, i ye naafuloo soto, bari i maŋ hammoo soto noo puru ka moolu maakoyi ɲiŋ sunkaroo kono. Doolu bi jee feŋ te i bulu, bari hammoo be i la ɲiŋ kamma la niŋ ŋa a soto, n fanaŋ ŋa participate, hani a be ke la baraajoo ti domandiŋ, n fanaŋ ŋa a ɲiniŋ. Doolu bi jee domandiŋo meŋ be i bulu, i niŋ baadiŋ musilimoolu ye a talaa, i niŋ misikinoolu ye a talaa, i niŋ fuwaareolu ye a talaa, i niŋ aliyatiimoolu ye a talaa, i ye salibayoo saŋ i faŋolu ye, i ye a saŋ i diŋolu ye, i ye a saŋ wandi diŋolu ye, mennu ye a loŋ ko i buloolu maŋ i koolu beŋ. Bari i kana a fo ko ite be a saŋ na le fo i ye wandi moolu waaɲi, wandi moolu hadaaɲi. Hani a maŋ ke wo ti. N baadiŋ musilimoolu, ali ŋa n hakilitu, ŋa kuwolu samba doomaŋ doomaŋ. Musilimiyaa a simboo, alhamdulillahi rabbil alamin, a warata wo ye ne. Ɲiŋ kamma la ŋa tu ɲoo hadaaɲi la.